ហោរាសាសម្រាប់ឆ្នាំទាំងដប់ពីរប្រចាំថ្ងៃពុធទី12ខែមេសាឆ្នាំ2026នេះឆ្នាំជូតរាសីល្អជាមធ្យមលោកអ្នកកើតឆ្នាំកណ្ដាលនៅក្នុងថ្ងៃនេះដួងរាសីល្អជាមធ្យមហេតុនេះបើសម្រុកធ្វើអ្វីមួយឃើញថាលទ្ធផលតែងឆ្លើយតបគ្រាន់ដោយបំណងសម្រាប់អ្នកប្រកបការងារនៅក្នុងថ្ងៃនេះវិញឃើញថា កិច្ចការងារមន្ត្រូវប្រចាំអ្នកដតីឡើយពីព្រោះថានាំជួបស្ថានភាពលំបាកនៅគ្រាខាងមុខប៉ុណ្ណោះអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរបើចង់ធ្វើជំនួញផ្លូវឆ្ងាយទោះឃើញគេរកបានមិនដាច់មិនដាហើយចង់រកតាមគេក៏មិនហុចផលដោយគបបំណងប៉ុន្មានទេគួរប្រយ័ត្នប្រយែងឲ្យបានខ្លាំងក្លារីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំកុំជ្រួលជ្រើមខុសរបៀបប្រយ័ត្នអរិយពុនផលលំបាកនិងភាពទុកសោកមកវិញលេខលើករាសីគឺលេខ98ឆ្នាំឆ្លូវរាស
ចំពោះការប្រកបការងារវិញឃើញថាបើចង់ធ្វើអ្វីក៏តែងសម្រាប់ជោគជ័យនិងទទួលបានផ្លែផ្កាត្រឡប់មកវិញលឿនជាងសពមួយដងថែមទៀតលេខលើករាសីសូមអស់លោកអ្នកចូលប្រាប់ប្រាស់លេខ97ដោយឡែកនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរដោយសារដួងរាសីខ្ពស់ត្រដែតហើយនេះទោះការចាញ់ធ្វើចំនួនមិនថាផ្លូវគោកផ្លូវទឹកផ្លូវអាកាសក្តី តែមានភាពសក្តិដំហើយផលកំរៃទៀតសោតបានក្រាន់បំពេញបំពង់អ៊ីចឹងដែរការធ្វើដំណើរទីចិត្តទីឆ្ងាយជួបភាពសក្តិដំដោយសពបៃដងរីឯសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការឆាប់ទាំងផ្អែមហែមនិងឆាប់ទាំងមានចំនួនវិវិតផងដែរឆ្នាំខាលរាសីសុចនៅក្នុងថ្ងៃនេះដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកមានភាពប្រកាំចិត្តច្រើនបន្តិចហើយការចំណាយនោះឃើញថា ច្រើនជាងសពមួយដងផងដែរការប្រកបការងារធ្វើអ្វីរមែងមិនសូវសម្រេចដោយបំណងទេហើយពិសេសងាយជះផលលំបាកនៅគ្រាក្រោយថែមទៀតសម្រាប់អ្នកប្រកបរកស៊ីជួញដូរលោកអ្នកជួបប្រទះនៅរឿងរ៉ាវប្រទាំងប្រទេសច្រើនហើយបើចេះធ្វើក៏ធ្វើថ្លង់ខ្លះទើបមានភាពសក្តិដំក្រនស្រួលខ្លួន ការធ្វើដំណើរទីចិត្តទីឆ្ងាយមិនត្រូវយកសេចក្តីមោហៈទោសៈដាក់ខ្លួនឡើយប្រជាតកើតជារឿងរ៉ាវអាក្រក់ណាមួយឡើងរកនឹកស្មានមិនដល់រីឯបញ្ហាសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានដំណើរថយក្រោយដូចនេះប្រជាតជំនួសវិវាទឈានដល់ការបែកបាក់លេខលើករាសីគឺលេខ98ឆ្នាំថោះ រិស័យសតចនៅក្នុងថ្ងៃនេះសម្រាប់លោកអ្នកកើតនៅក្នុងឆ្នាំទន្សាយឃើញថាដំណើរជីវិតនៅតែស្រុតចុះដដែលទេហេតុនេះឲ្យប្រជាបំផុតទៅលើការទទួលរងការឈឺខ្លួនប្រានឬការបាត់បង់ប្រាក់កាក់ដោយប្រការណាមួយចំពោះការប្រកបការងារវិញមិនត្រូវចង់ចាញ់ចង់ឈ្នះអ្នកដទៃដោយគ្មានហេតុផលឲ្យពីព្រោះនាំតែជាផលអាក្រក់នាពេលក្រោយវិញប៉ុណ្ណោះ អ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរនៅក្នុងថ្ងៃនេះវិញទោះលោកអ្នកធ្វើអ្វីក៏ដោយត្រូវមានចិត្តត្រជាក់ហើយមិនត្រូវយកភាពទោសៈមោហៈដាក់ខ្លួនឡើយព្រោះមានតែផ្ដល់ផលអាក្រក់ជាងល្អរីឯបញ្ហាសម្ព័ន្ធភាពស្នេហាកំឡោះក្រមុំកុំឃើញថ្មីចង់ចោចចាស់ប្រជាតកម្ពីវិឆ្លងម្ដងម្នាក់ហើយត្រូវមកដេកឈឺចាប់នៅពេលក្រោយ លេខលើករាសីគឺលេខ19ឆ្នាំរងរាសីសុចលោកអ្នកកើតឆ្នាំរងនាពេលនេះដំណើរជីវិតទៅមុខមានជួបភាពប្រដេប្រដប់ក្រៅពីនេះការប្រកបការងារនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរមានការរកកម្មចិត្តច្រើនបន្តិចហើយធ្វើអ្វីតែងរាំងស្ទះមិនមានបញ្ហាច្រើនដែរ ដោយឡែកលោកអ្នកដែលចង់ពង្រីកមុខជំនួញដោយសារទ្រពដែលជាលៀបហេងមានការខ្សត់ខ្សោយដូចនេះមិនត្រូវហ៊ានបោះទុនរកស៊ីដោយចំណាយទុនធំដំឡើយប្រយ័ត្នចំណាយប្រាក់ទៅហើយរោគតែដកដង្ហើមមកវិញមិនឃើញរីឯសេចក្តីស្នេហាប្រុសស្រីមានភាពតានតឹងព្រោះតែម្នាក់ម្នាក់មិនសូវចេះអត់ឱនឲ្យគ្នាប៉ុន្មានឡើយ ឆ្នាំម្សាញរាសីខ្ពស់ត្រដែតលេខសំណាងគឺលេខ8នៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកអ្នកធ្វើអ្វីតែងឆ្លើយតបជាលទ្ធផលក្រនសប្បាយចិត្តនិងពិសេសមានក្រុមមនុស្សជួយក្នុងរឿងអ្វីមួយថែមទៀតការប្រកបការងារ
miên phiệp lụt lót từ mốc nâng miên cả bừng bẹ ả sấy bị nẹ đọt tay tay tài chuột chơi trên nịch đòi lại nực nông ngày nì vinh đời xa đô rì xây vua thật đẹp hết nì tu cả tranh thua chùm nuôi mình tha plơ cốt plơ tất plơ ạ cả đấy tay miên phiệp sọc cả đồng hai phò cầm rai tiết sao cứ bàn con bóng pinh bóng phung y chàng đè các phương đồng nào thì chật thì ngay chụp hiệp sọc ở đông đôi sọc mấy đòn. Rí ai sẽ kể đây xin ai hà gồm lọc khổ mông, miên cả chạp tiền bà em hàm, nâng chạp tiền miên chùm lúc phòng đại. Chân nam bà mì, rí xây khá bùa thật đẹp, nơi khốn thật ngày này, đòi xa đường rí xây là khá bùa hẹt ní, lúc nẹ thật vừa ở vầy mối tàn chương lươn cho ràn rướng, nâng miên cả sọc cái sọc bài chất thèm tiệt. Các bộ cọp càng nghe miền cả thủ sở bói, hai bị xe khá miền nẻ chấp thân năng thân nạ tràn phòng. Đại lại nơi khăn ông thằng này vinh, nẻ bộ cọp bộ bò rộng xì chuẩn đồ. Bà tụ bây lộng nẻ chanh vô chùm nuôn tì chật tì chân ngay mình tốt khó vệ tệ. Bố thả phá lại bà ca đè tờ tù bán, có miền cả rích lút lót chia sần xâm còn bóng pinh bóng bóng đè. Rí ai bánh hà sẽ kết đầy xin này ha cùng lọc rộng mông cùng chú trường khô rộp biếp bởi chát ở đây bốn phò lũng ba nâng phiếp tục xác mọc vinh. Chân nam mà mẹ rí xây sọt chọc nâng khốn thức ngày này lúc nè bảo chúp phiếp bảo tên bảo tư ở vầy mùi ạc rõ góp bầy miên ca bởi chát bằng tích bị bảo tha rương ra ạc rõ mùi tiết ai chô mốc bằng thảm tiết cổ ách thả ban. Xâm rạp nè bà có bà kà nghỉ vĩnh miên kà khó chật chẳng bằng tích, đòi xa tại đôi bịa chà thà, thua chẳng khó chẳng nụ anh. Nè bà có bà bò rộng xì chuẩn đố nơi khốn nông thằng ngày nì, mình miên ở vây prai bù phá lô phá lá đô chỉ tì gót xâm qua bồn màn tế, cử đôi sắp mùi đòn. Rí ai bánh hà sẽ kết đây xin ai hà bà sợi, cùng chàng tôm môn sở kìl, bà chát chụp rương tục bồn phân ôm chàng tờ mốc mình đuối thòi cơ rõi co mình cạt, lấy lực rí xây cư lấy xàm sấp bàm buồn. Chân nam vọc, rí xây sọt chọ, lúc nẹ cà chân nam xóa khởi thác đầm nà chỉ vớt miền phiếp đồn bạc, nâng thua ở vây có tay chú bà tê nơi bánh hà chán bị bác cho lòng cạt đại. Các bà cọp cả nghĩa bà miên cả phân bẹp bị nẹ đột tay không sẵn khâm thá kê cho loài tốp đổi cá rộng phân tốt lũ lòi. Các bà cọp một cổ đọc bò rộng xì chuyển đầu vinh, tù chuyên tì chật tì chân ngay cả rộng phò cầm ráy, miên phiếp thù sắp bào chuyển môn. Đói xa lục nẹ ạ cho rộng bà chùm nâu còn dành châm cổ xa sử dụng luôn. Các thư đầm ná chân ngay chết mần sơ miên sổ vật tập hiệp tế, gọp bây bằng thêm ca bỏ chát bỏ chạy. Rí ai bánh hà xin ai hà bỏ sợi miền phiếp xa xa rai bụt tài mà nẹ miền ca dọc chất tục đã trong phố khí nế còn ba trường mùn. Chân nam rô ca rí xây bố thật đẹp. Nếu không thức ngày này, bà miền ca bỏ cọp kịch ca nghĩa vây tài bỏ chạy vì bánh hà mần lọ. Gì, bị xế ai tự tu bàn chục cháy tổ lọc một vinh tiệt phòng. Cá rù nợ lúc nè trời cháy khúc krong à rõm khuôn ái nhạy bàn lọ. Đói mình trời bỏ can chất chèo cháu đói bùm dốc hẹt phó đã khuôn. Bỏ chát cháy đón à khó khuôn ái trời xót, bài chì khó. Ai trời một khai chì chôn rồn khu tờ vinh. Chồng bố nè bỏ có bỏ rộng xì chuẩn đô bỏ cá đại thlop tại bò hùa. Rồi khó rộng lớn bê nì, ai chôn chấp bàn khlạc bình hồi. Rí ai bánh hà sẽ kết đây xin ai hà cầm lọc rộng mống, miền phiếp ai mà hềm, nâng sọ sài của chị tí có cả đầu. Chân nam trò, rí xây lọ chi mặt chùm, đồng nà chỉ vớt rộng bò mình nụ dương nụ, tên tài miền ca plạp đô chẳng. Đôi nì, bà tu bây thua ở vầy cỡ đôi mình ai bỏ mát bàn tê, bà phùm nụ tê bê khlạc phó lọ xót, ai bài bảo vấn mọc chi ạc rạo vệnh phong. Các bà cọp cả nghĩa miền ca chuyên lươn từ mốc tổ tịch tuệch tại ca thoi cả đòi nút miền tràn của bay miền ca bà chặt bà cháy bẩn tịch. Xâm rạp nè bà cọp bà bò rộng xì chuẩn đố và tu bay lúc nè chuyên tì chật tì chẳng ngay mình tha phá lời cốt phá tất bà đấy tại hói phô phò còn chỉ tì cọ khả đầu tại dạng nà mình có bay dọc luôn biệt là bay xì xong lời bố nòm cát ô bà trúc chọn rai cả lụa mình chuyển lươn từ mục. Sẽ kết đây xin ai ha cùng lọc rộng mông miền ca rộng cam chất nâng rương ra rột trò tràn đột ní ai bà chất bành ha chùm lưu vị viết bản tịch lấy lực rì xây cư lấy đắp bàn bầy. Chân nam cầu rì xây là ở chi mặt chùm nâng khốn thức ngày này đồng nà chỉ vớt rộng bà lộn nẹ chùa bành ha lục bà tràn bản tịch hói tu thư vừa ở vầy cò hội phò đồ chỉ ti gọp chật đài. Các rau bì nì miền cầu mình nâu tàm chỉ ba chỉ gì
Hai bà chế ở thầm mốt mình tốp to đòi chất tờ chạy nước, có chìa ca bà xa đẻ. Xâm rạp nẹ bà có bà bó rộng xì chuẩn đồ. Lúc nẹ mình có bây họ lụt khả lăng bệnh lái, bà phá chùm nô bà môn một vinh mình chói tốp đôi xì cả đây bà thân à tệ. Nâng xưa mình xưa trời chùm nai cầm lăng ớt ẩm bơ thèm tiệt. Cả thư đầm nà bà lợi chăng ai cho bà chát chụp cổ tranh bảo kê bằng tịch. Rì ai bánh hà xì cả đây xin ai hà cầm lọc rà mông, cầm sơ lên mê mò chá ràn, nôm tài ca chùm lưu vị viết bằng nọ. Lệch lợi xấy cư lệch bảo phây bạm buồn.